Shalom, caan ṭha, caan sunglawi an kan petu Pathian sinah thangṭhatnak, sunparnak a zungzal in um ko seh. Nihin hi kan chang chia ngai le ka pu kha rak ka ngaithiam ko seh law. Terrible two, fa a upa zawk kum 2 le thla 3 mi ka ngei, a nau kum 5 thla 5 si. Ka nu le ka va hi khoika te ka fapa hi tu hi an i ming cuahmah lio si. Ka ti si ruang khan on time i thil kan ti tim nu mi hi kan duh lo bantuk bak hin a um tawn le kha ruang khan ruah thiamnak kha rak ka ngei uh timi kha hmaisa bik ah bia ka van chim ta ka duh. Bible Cathiang rel hna u sih. Psalm number 103:13 ṭang hin, pale nih an fale an zaangfah hna bantuk hin Bawipa nih amah a ṭihmi cu a zaangfah hna. Zei in dah ser kan si kha a hngal i leidip men kan si kha a philh lo. Minung cu a nunnak hi ram bantuk men a si ko. A hung ṭhang i ramlak pangpar bangin a hung par. Cun thli a hung hrang ciammam i a lo ai, ahohmanh nih an hmu ṭhan ti lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih amah a upatmi hna a dawtnak hna cu zungzal in a hmun i a ṭhatnak nih chan vialte tiang a nguh. A biakamnak a zulmi le a nawlbia a ngaimi hna cungah cun Bawipa ṭhatnak cu cu bantuk cu a si. Bible kan relmi hna kan dawngte hrangah bongbal kan sawmpiak ko seh. He nihin ni hin caan ṭha tuk kan nei. Nihin ni kan last Sunday ang cu si cang. Kei hi CYONA civui convention ah khan makha special guest i auh khan ka si. Mizoram ṭangin ka hong i, atu ah Oxford ah United Kingdom um me kan si. Nuda duh zong hi London um ve mi si le. Anih he hin kan nih khi ka lei khin UK Zofate ti angin kan um le kan tlawm ngai. UK ram pumpui i a ummi hi Mizoram ṭang kalmi cu inn 100 hmanh khi kan tling lo. Le Manipur lei ṭang hna le Zo hnahthlak ti ang deuh lek khin khi ka lei khi cun kan kal le. Kanmah Laimi ummi zong khin um ve pah le i pumhnak ah Lai holh in an holh an kal kho rih lo, Kawl holh khi an hmanmi si. Voi hnih cun ka sawm cang le, kei zong hi a rem ah cun in anmah lei zong khin ka kal ve kho te deuh la ka ti. UK hi a fah ngai le nain immigration khi restriction a tam tuk tikah khin ralzam asylum kan timi bantuk hi kan nei kho bak lo. Mah khi khi si ruang khin kanmah zong kan karh kho ve lo. Kan hong le Indianapolis ah hin nuda duh le bang cu kum 2002 khan an phan. Le ma cu ah cun member 200 hmanh khan tling lo. Inn zong an nei rih lo le biakinn zong kha hlanmi kha si. Tu ah cun biakinn 60 leng khi um cang le kanmah kan ti, CBC church tang i ummi mu, Zophei te hna, ICBC te hna, CEBC te le bang khi a ngan tuk palia ti khin kanmah zong khi ningṭi khin kan um cang hlah maw ti ding khi si. Sap phun dang mi conglomeration nganpi khi kan lo le. Mah kha ka hmuh ti khin biakinn ka kal piang ah khin goosebump khi ka nei, ruang cu Bawipa nih hi ka ram ah ram lo rei lo te chungah kum 10, kum 20 chung hi tik tluk i a ngan ko le lian ko i an kan sermi le zei kan ti kan felnak si lo ve, bawngmal sawmnak an kan pek tukmi ka hmuh tikah hin zei him he na kan si le nang kan hngalh peng. Zeitin khin thla nang kan hngalhnak le bawngmal nang kan sawmnak hi zeitin thla kan kalpi la timi khi keimah khin fak tuk khin conak a um. Zeitik tikah cun representative an si lo ah maw, senate an si lo maw, ka ṭang hin pakhat pakhat cun thuah an chuak te la timi zong khi ka lungthin ah khin um ve. Le ka ui chim bang khan kan nih hi kei hi Sangau khuachuak ka si. Le Sangau ah pawl 9 tiang school ka kal le Mizoram kha 12 ah khin ka chuahtak. Le Bangladesh ah saupi ka um le cu hnu ah cun Japan ah hna, South Korea hna, Singapore le Asia ram ah hin conference hei ti pawl, JICA project hei ti hna khin UN lei hna khan ka rak kal tawn. Le kum 2017 ah khan UK ah MBA kha full scholarship ka hmuh. Le makhan ka cawng cun Oxford ah tikhan rian ka hmu le tikhan kan pa he hna khin kan i tong le tikhan rian kan tlai colh. Le Mizoram ah hin library kan sa le Chin Halkha College ah khan pakhat kan ti ve. Cun in Bangladesh Bawm ah khin keimah kha Bangladesh ka um lio khan Chittagong Hill Tracts, Bandarban, Rangamati hi Lai hla cun kan neih ko hi mu. Rangamati tiang in chia kan khon la, kan pu le nih chia an rak khonnak kan timi ah khan a cheu khat cu Pang khua an i ti, a cheu cu Bawm an ti, Lai holh 99% khi an rak holh. Le makha kha ka van luh chuah tikah khan an honnak lam khi an i thei bak hna lo. Pang khua le bang cu Sangau pawng, Pang khua Saisih pawng mi khi men nan si kan ti an hngal cuang lo. Pang khua kan si an i ti ve si. Tikhan ca an cawng kho lo, Lai Laica khi elementary hmanh ah khin Bangladesh nih khan a set lo tikah khan kha ka lei khan fakpi in education hi kan kalpi hau. Cun holh kongkau ah hin Laifa a si ko mi hi tuah kan diaspora hi a kau tuk cang cu mu. Chin tangah ti Europe ah tam tuk nan kal, Australia ah, America hmanh ah kal mi an tam tuk tikah hin tuah hin Sangau Lai holh kan timi le Vombuk le US hi tuah hin tu kan kal dan i a kal zel ah hin cun holh cu addition le subtraction a si tikah khin a kan umnak mi kha kan lak lai le kan thlau pah zel lai le Lai holh ti hmang ko mi hi, he tu le bang cu khi sayama hei ti te hna khi Zoom le he chat tu nai kan van i chawh. Sayama an van ti tawn, sayama cu keimah si tinak ka thei lo, cu ruang cu Kawl holh si tikah khan mu. Mah kha Laimi nih cun mah lak mah holh ti bak in nan hman ko cu mu. Mah kha a si tikah khan he ka pu Duh Kam he pioneer taktak si le nihin zong upatnak ka pek tuk mi si a ruang cu Mizoram cun la ngai cu, kum 2013, 14, 15 hrawng ah khan LEKBK kha Lairam caah ti khin Baptist ṭang hna, EKK ṭang hna khin hmun khat ah khin an rak luh ṭang khan, zei kan ti la cu kan ṭhawng lo, kan fa tuk, Baptist a cheukhat kha an luh ve duh lo tikah khan Lairam ti a kalmi kha kan tlawm tuk si. Mah kha a si ah khan Aizawl lei ṭangin CBC nih an van kan pem, an van kan, zei kan ti la, connection an van tuah an ti le kan pastor rual le khan phur tuk, assembly hna zong an rak kal kha. Mah kha khan a hram rak ṭanhtu a si tikah khan Duh Kam Cinzah ti cu Mizoram a thei lomi bak an um lo. Mah kha kha si le, cu ka ti le tu zong hin a hawi le nih Lian Hlawn Ceu nai ti, Cinzah ti na chim ve tawn lo le an ti le. Kannih hi Leitak chuak kan si cu, ka pu le kha an rak ra le, hi ka an hong le, Sangau bawi nih khan a rak lakmi, a rak zotmi hna si, bawi ding khan cun Pangkhua khan, the last chief kan ti la cu, mah kha kha si le. Mah belte cu ka pa nih a rak chim tawnmi cu kan ngakchiat lio khan, khuachak lei cun kai ning law, kan dawng le kan u le nau an um lo cun Lian ka pa hi hmun lal si le, khua Mandalay hna rak kal, sumdawng i rak kal tawnmi si tikah khan, kan u le nau an si lam hin ah ka kawipa, mah cu cu hmun hal ah, thau ah, mah cu ah, mah cu ah ti le, ka pa Mizoram kan ra thei tuk vangin, ko ti chak lei ah dawng kan ngah na ti le, a si lo hi ka ti le. Mah belte cu Indiana ka van phan cu a si timi kha, kanmah kan cheukhat 90% kha khika lei rak ummi, hika rak rami, Hlawn Ceu chung le u le nau kan van theih le bang cu, a mitthli tla nuam kan ti tuk, Indianapolis le bang cu kan Jerusalem bak a si ko. Le mah cu ah cun Lian Hlawng le Hlawn Ceu khan tam tuk ah khan Cinzah hi ka herh lem in ka hngal lo le. Ka pu le ho kha an rak i duh ve ngai cang le khan cu. Pastor bawi tuk an si tikah khan diplomacy le rian kan van tinak ah khan chet ah cun an bawi tuk tikah khan kan va connect khawh ti lo tikah khan, Cinzah hi an ṭhawng tuk hna le, Lian Hlawng deuh, Hlawn Ceu deuh ka kawl ko la ka ti le. Mah kha kha si le, mah cu ka te ah cun, mah belte cu tui kan kalpi mi cu, nikum kum hmasa i Mizoram i kan kir ah khan ralzam a rami kha an tam tuk. Mah cu ah cun India nih khan, zei kan ti la cun asylum status kha a pe duh lo. Mah kha UNHCR ah fakpi kan ti i a ti duh lo hnu ah khan tu Indigenous Forum ah khan UN ah New York ah khan kan rak ra. Le kanmah kha kan van nei ngai, a ruang cu bia kan chimmi, kan statement kan pekmi kha, mah hi slide hi cu seminar hrang ding si. This is for the afternoon. I would not need it for now. Seminar kha zanlei ah khin PowerPoint khin fiang tein India cozah he tui pehtlaihnak kan tuahmi le Burma zeitin thla Myanmar democracy kan restore khawh la, kan restore khawh lo a si hmanh ah Chin State lawnglawng hi rescue dan um la maw, Mizoram he India cozah he buffer zone ah tuah khawh um la maw timi kha, India nih zeitin thla China counterbalance dingin Myanmar ah bawmhnak a pek la, zeitin thla CNF he an ṭuan ṭhi la, mah cu in return ah cun tui ralzam mi, cun a si lo hmanh ah tui Laitlang i ummi hi tuah development kha, infrastructure kha rei lo te Aung San Suu Kyi power a si chungah khan tampi an kalpi mi kha tuah hin an pause dih. Mah kha kha resume kho ding hin Industrial Revolution both side ah Greater Lairam kan timi mu, Greater Chinland kan timi, Lairam East le Lairam West ah hin a tlung kho la maw timi defense diplomacy kha kan ṭialmi kha si. Mah cu cu ah cun effective i a kal khawhnak dingah cun a hote thla a key player kan ti ahcun nihin ni ah hin tu zongah Laitlang tui raldonak siseh, dothlennak siseh, thazaang tampi a petu cu church a si. Kannih cu kan ram cu Mizoram ah zong siseh, civil society khi kan i bochanmi a si ko lio ah khin church khi mu, Peter nih nangmah sinah foundation le lung ka chiah la le macu ahcun kohhran ka dirh la, macu ka dirh la timi base i a kalmi kan si tikah hin do kan thlennak zongah siseh, human resource ang le development kan kalpinak zong hin church a biapi tuk. A ruang cu hika ram le bang ahcun 6 days a week rian nu le pa nih kan ṭuan, sianghngakchia school ah an kal, le kai hmun khat te kan rak rat cu Sunday lawnglawng khi si. Sunday lawnglawng ah khin as a community in tu ah hin United States of America ah hin Chin community ti hi a karh zel la maw? A ngan peng la maw? We were nation in the making. Nation a si khomi kha, they divided us and put us into three different countries. A ruang cu kan bawi le kha, they think they are great, they are strong, and hence they can rule and they can govern themselves. Khati si tikah khan Mirang sinah khin luh an duh lo. Macu ahcun divide and rule timi kha British nih kanmah sin an rak chiahmi si. An kan kaltak hnuah neo colonialism an timi hi geopolitics ahcun tu ah hin a fakpi in a kal tikah hin, tu ah India ram i Mizoram a ummi ahcun Mizoism hna in a kal, le a cheukhat nih an duh lo, la Mara angin kan kal ṭhen nih lai an ti, min ah kan buai ko cu mu. Cun Kuki tu ah Manipur ah problem an van nei le, Chin ah siseh, Falam, Halkha, Zophei tin a kal pengpeng le tlangtlang in kan kal. Bangladesh ah siseh, Bawm, Lushai, Pangkhua tin an kal, Reng tin an kal cu. Makha khan a nganmi le a lian pawl nih khan kanmah si timi si lo ahcun, kanmah holh a si lo ahcun, kanmah biaknak kong a si lo ahcun ti kha midang he kalṭi kha kan duh bak lo. Ma cucu thiam te i Kawl ralkap nih an tuahmi, India cozah nih kanmah sin i an chiahmi le Mizoram chung zong i an timi si tikah hin, tu ah hin zeithla a hau kan timi cu, tu zongah kha zahan nai ah DC ah Senator Young office ah National Security le he kan vai hmu. Cun Indianapolis zongah Secretary State te hna kan leng hna. Le an timi cu tu ah voice hi a tam tuk tikah hin, Doctor Sasa he kan i chawnh zongah a har a timi le keimah zong i har ka timi ngai cu, zei ruangah dah tu i kan problem hi Myanmar ah nitin chiar Laitlang ah u le nau ṭhalai mino, they should have been in university mu, PhD a la ding, MPhil a cawng ding mi khi ral an do le an do balmi a si lo tikah an tlu le an minung kan hloh cuahmah ko cu. Ma cu kan hloh cuahmah mi cu zeitin thla kan stop la? Tuah Ukraine ah nitin emergency fund an ti le in 1 week ah billion tel tampi an pek ko hna cu. Zei ruangah Lairam ah tuah Burma Act hmanh implement a si khawh lo? Zeithla a bottleneck? Zei ruangah dah kan harnak hi urgency ah vulei nih a hmuh khawh lo timi khi tuah hin USC zongah cun keimah zong a rem ahcun UK lei zong kan kir ṭhan la le UN, UK MP le he zong Doctor Sasa thu in lobby hna kan tuah khawh ahcun, ma cu ahcun in tu i a fiangmi cu zei kan ti la, cheukhat ahcun khi prison mu, jail tangmi buainak a chuah ah khin inmates le jail pawl nih khin anmah tuah in i tuah phot hna sehla a cakcak khi duh le leader ah kan tuah te hna la ti deuh khin an zoh tawn. Khi bantuk hin tu ah hin Kachin maw ṭha la, Karen maw ṭha la, Chin maw ṭha la. Chin chung hmanh ah cun CNF le CDF le ti khin tampi kan kal tikah hin nihin ni ka kalpi mi, ka tlang aupi mi cu teinak one voice unity kan neih khawhnak ding le kan bia zong siseh tu ah hin Geneva ah Aung San Suu Kyi an auhnak UN Security Council ah khan Manipur Kuki kongkau ah India cozah nih kal dingin an ka fial. Le ma cucu zei ruangah dah Myanmar kongkau ah cun zeihmanh an chim lo? A ziah tu ah hin Manipur kongkau ah hin vulei nih India hi a zoh. Ma cu ahcun kannih nih chance kan nei ve maw timi ah khan ka chim duh tawnmi cu kan chuahkehnak cu ai lo ko. Chin lungchuak kan si kan ti cun aho paoh yes kan ti vek. Mah bel cu nihin ni ah hin as one voice, as a nation i kan kal khawh lonak cu cheukhat nih Chin ti kan duh lo, cheukhat nih Zo hnahthlak ti kan duh lo, cheukhat nih Kuki ti kan duh lo. Kuki, Zo, Chin timi kha we all stem from the same place, the same origin. Singapore te hna khi kan zoh tikah cun Singaporean ti ding khin three different countries kha an merge kho cu mu, three different identity a ngan tukmi Malay, Chinese, Singapore. Singaporean si dingah khan anmah nih an duhnak ah khan Chinese kha tampi an um, Indian tampi an um, Malay tampi an um, an holh ai lo lo cu, an biakmi Pathian ai lo lo cu, an culture ai lo lo cu, an vun rong hmanh ai lo lo. Mah belte cu Singaporean ah khan yes an ti le cak tein united an van nei ahcun leader ṭha tangah cun Singaporean cu kum 30 chungah from developing to developed countries an si ko cu. Kanmah nation in the making a si kho kho mi kha. Tu ah hin vawlei nih Chin nation angin an kan thei kho la maw? Cun democracy hi Myanmar ah restore kan neih khawh lo ahcun a si kun le Chin State le Mizoram hi kaa khat ah kal kho selaw kan duh la maw timi khi si tikah khan, tuzan lei ah seminar ang khan kan kalpi rih la, mah cu ahcun CNF le India cozah kan pehtlaih dan hna, extension um kho la maw, zei bantukin thla advocacy kan tuah la timi khi kalpi rih khi a hau. Le mah cu ahcun zei thla, zei ruangah thla church Indianapolis ah le Dallas te hna kan kal le Maryland hi, a ruang cu DC he ai neih tikah le tam ber khi si lo hmet nu law, deciding factor, nanmah min, zei kan ti la cu church chungah siseh, church kan senior pastor le kan pastor le zongah siseh, mino hika chung i a hong ṭhangcho dingah hin there's future in us. Kha ruang khan hika church zong kha kan rak ngeih poimawh tuknak kha si. Le hi ka pu nih caan ṭha deuh an kan pek khawh le tirah kan van i chawn le a rak kan welcome tuk le tu zongah kan timi kha Manipur tu i buainak kan kalpi mi le concert kan kalpi ding zong kha tu ahcun Chin ahcun u le nau leng kip vawlei pumpi nih kan van bawmh tikah khan tu zongah CNF kha an ṭhawng si ko kan bawmh hna ruangah. Manipur cu an leng i chuakmi ahohmanh an neih ve lo tikah khin an fahnak le an innak khi a sifak tuk khi, zual tuk khi si tikah khin tuzan lei zongah khan presentation kan tuah tikah khan tlawm in emphasis kan pek te lai i zei ruangah thla, why do we need to unite together timi kha Chin Myanmar si ah maw, hika i Manipur le Kuki Chin an si ah maw, Bangladesh Bawm lei si ah maw, arm group ang zongin, a mipi ang zongin, as a church ang zongin hmun khat ah kan luanṭinak hi, mah cu kan luanṭi khawh i hmun khat kan i um khawh ahcun Bawipa nih hiti tluk hin hika i US a rami cu bawmh malsawmnak tam tuk an pek rih hna. Zei kan ti la cu state ah freedom nan nei le Mizoram kan kaltakmi, ka nu nih thlacamnak ke ti tawnmi cu phun ah nang kan ser, holh nang kan pek, ramri nang kan pek. Ramri an kan pekmi hi tu ah hin political problem kan nei. Political freedom kan nei rih lo, geographical freedom kan nei rih lo. Mah cucu nei kho ding hin lenglei hi tu thazaang petu kan si tikah hin church kha foundation a si tikah biaknak kan kalnak si zongah biaknak ah, kan rinnak ah Pathian kan biaknak ah cun freedom kan nei ko e. Mah belte cu Bawipa kan thangṭhatnak le freedom kan neihnak kha ram ah, miphun ah, boundary ah, political ah a si kho la maw timi khi, tui van hin ni, challenge ka tuah duhmi le sawmnak zongah siseh, mah kha ka kalpi duhmi cu si. Kai lawm tuk, Bawipa nih nan dawng tein thluachuahnak tampi in pe hna seh.